الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم مرة أخرى مع محاضرة قيمة بإذن الله، التي بعنوان كيف نستقبل شهر رمضان. اللهم بلغنا رمضان. آمين. والتي يحاضر في هذه العنوانة وفي هذا الموضوع وفي هذه المسألة هو أخونا الفاضل كيمو سيدي كان، طالب في الجامعة الإسلامية في كلية الدعوة وأصول الدين. ونرجو من الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا في هذه الجلسة. Ŋa Ala tentu subhana, ate meŋ jarita ka tentu, ka sali a la kiilaa kaŋ, kiisoo niŋ neemoo be meŋ ye, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a siŋfaa nooma fo janniŋ alkiyaama loo luŋo. Ali bisimilla programoo la, i ye a loŋ ko diina programoo lem, diina kacaa lem, a la ti a la walaadaa mu meŋ ti, m be ɲiŋ karoo bendu la ɲaamiŋ, meŋ keta sunkaroo ti. A ye a ɲaatiliŋ, tili dantaŋ ne tuta ɲiŋ sunkaroo teema. A si beteyaa musilimoo si a la diinoo loŋ, a ɲaŋ na Ala batu la ɲaadii ɲiŋ karoo kono, a ɲaŋ na kuwolu loŋ na meŋ ye a loŋ ko a be a la suŋo lanjori la, a ɲaŋ na kuwolu loŋ na meŋ ye a loŋ ko a be a la suŋo tiɲaa la. Bari musilimoo, janniŋ a be duŋ na kuu wo kuu to, a ɲaŋ na londoo saabandi la jee, i si a je a ye a ke a ye beteyaa. Wo kamma la. فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحمد الله جل وعلا وأشكره الذي هدانا للإيمان والإسلام، وجعلنا من أهل الإيمان والإسلام. وأحمده وأشكره سبحانه جل في علاه أن هدانا للكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح. وأسأل الله لي ولكم جميعا الثبات على ذلك. M be Ala tentu la jalla wa ala, m be seedeyaa la tooɲaa batu mansa te keeriŋ niŋ a maŋ ke Ala ti, deɲoo te a la. M be seedeyaa la Muhammad mu Ala la joŋo le ti, a la kiilaa le mu. Alamaa kiisoo niŋ neemoo jiidi a kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata a la siloo nooma, janniŋ laakira loo luŋ. Wo koolaa, m be Ala tentu la, mansoo meŋ a ye n kandandi misilimeyaa la niŋ liimaaniyaa la. M be Ala tentu la, m be a jayi la, mansoo meŋ a ye n bula kitaabu duŋ kewolu kono aniŋ sunna duŋ kewolu, ka tara looriŋ alfaa foloolu la fahaamuɲaa kaŋ, i ka a fo mennu ye as-salafu salih. M be Ala daadaa la nte ye, a niŋ atolu muumee ye, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee sabati wo kaŋ. Walaadaa meŋ i ko n si kacaa a la, walaadaa le meŋ a konoo fanuta, a warata. A semboo warata moo ti meŋ ye a suwandi puru ka diyaamu a la. Bari niŋ i ko moo ye a ye naa kata fatiyaa la, aniŋ kee kendeyaa la, i ye moo tomboŋ meŋ naata ke kee kulaa ti, wo te wo fo noo. Walla i ye moo kumandi ko a ye naa diyaamu infaq wal jud, ka bondiroo ke, aniŋ ka moolu soŋ, i ye moo tomboŋ meŋ mu fuwaaroo ti, wo te wo ke noo. Wo le ye a tinna nte fanaŋ, wo la daameŋ ye a dinna, a siyaata n semboo ti. Bari n be Ala daani la jalla wa ala, Ala si n somantaa jaŋ wo la naatol bee. Ko ali ye a moyi n na baadimmaa la, Abu Abdul Basit Kebo Cham, kayfa nastaqbilu shahra Ramadan? N be sunkaroo benduŋ na ɲaadii? Sunkaroo, n be a benduŋ na ɲaadii? Foloo foloo, janniŋ n be duŋ na, janniŋ n be duŋ na wo la daa to, n si kuu dantaŋ tambi. N bee ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ duniyaa kono Ala ye ntolu dadaa kuu kiliŋ ne kamma. Wo le mu a ti Ala batoo ti jalla wa ala. Hadamadiŋolu naata duniyaa ye feŋ wo feŋ ne soto, naafuloolu to baŋ, walla makaamoolu to, walla londoolu to, walla darajoo niŋ tooboolu to, wolu bee muumee wo Ala ye wo dii hadamadiŋolu la ɲiŋ kamma i si a je Ala batoo ɲaa soto. Baawo Ala ye a loŋ jalla wa ala, ko a la joŋolu te a batu noo la niŋ i konoo maŋ faa, konkoo be i la, i te a batu noo la a ɲaama. A ye baluwo sooneeyandi i ye. A ye a loŋ fanaŋ niŋ sitifaanoolu te n na, n te Ala batoo ke noo la a ɲaama. A ye sitifaanoolu fanaŋ sooneeyandi. A ye a loŋ ko fanaŋ ntolu hadamadiŋolu, a ye ntolu daa daakaŋ keeyaa meŋ kaŋ, wo be suulariŋ nii jiyo niŋ nii seloo la. A ye foɲoo dii n na, foɲoo meŋ n ka n niyo jii walla n ka n niyo seli a la. Ala naata kuu koteŋolu dii n na meŋ mu neema koteŋolu ti. A ye a bee ke bankoo kaŋ, ɲiŋ kamma la ka kuu kiliŋ tobendi, wo le mu ka ate Ala batoo ɲaa soto. Wo le ye a tinna moo wo moo be ɲiŋ duniyaa kono, i ɲanta le i ye kewo siti, i ye i faŋ sasi, ka feeroo ke kuwo meŋ ye a tinna ite naata ɲiŋ duniyaa, i be wo tobendi noo la londoo la, londoo meŋ na i ye feeroo ke, i ye wo londoo kisikisi. Bari niŋ i naata moolu la baluwo korosi, i be a tara la moolu feŋ baa, hani a ye a tara i maŋ a fo i newo la, bari i maaɲaa ka meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye i la diinoo ke kuu labaŋo le ti, i ye meŋ ke kuu foloo ti, wo le mu i la duniyaa baluwo ti. Fo ali maŋ soŋ ɲiŋ kumoo la baŋ? N be daliili dantaŋ tandi la. I si musilimoolu je, kabiriŋ itolu wuluuta, i be duniyaa londoo le karaŋo la. I ye a karaŋ nursery school, i bota jee primary school, i bota jee junior school, nuŋ to ŋa secondary, i bota jee saayiŋ i ye a naati senior, i bota wo to i taata GTTI, i dunta college to, i taata fo university. I ye a loŋ ɲiŋ mu sanji jamaa ti kodi, i si ɲiŋ londoolu bee kafu ɲoo ma. I si doolu je, masoŋyaa be karaŋ, a karaŋo be koleyaariŋ ɲaameŋ, i ye a karaŋ, niŋ i ye booloo, niŋ i ye a juubee fo a ye ɲaa. I si doolu fanaŋ je, fiitaa ye a karaŋ, i ye a noo, nooɲaa la meŋ kaawakuyaata, i ye a noo kundi le. Motoo balanta ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a tiliŋ wo la, Ala la deemaa loŋ i si a wulindi. I si doolu fanaŋ je, kafintaa ye a karaŋ. Niŋ i siiraŋo dadaa niŋ laaraŋo fo a si ɲaamu. Aniŋ londi kotoŋolu, wolu be koleyaariŋ ɲaameŋ. Bari niŋ itolu la musilimeyaa diinoo kuwo siita, i ke tara kooma. I si je, i si ɲiŋ londoolu bee kafu ɲoo ma, naa tanoolu. Hani saloo meŋ ye a loŋ n ka tu wo saloo le kaŋ, suutoo tili saloo te i bulu. Niŋ wo saloo jakasita i bulu, a lafaata le walla a talaata le, a te maarii bukaaroo a be a dadaa la le. Munna fo ɲiŋ mu kayira ti baŋ? Ɲiŋ te kayira ti, wallahi. Aduŋ ɲiŋ jamaanoo la moo kiliŋ ne te laajuroo soto la Ala yaa jalla wa ala. Ala ye annabiyomoolu kii naŋ, i ye diinoo koyi, a ye kitaaboolu jindi, luwaalu be safeeriŋ jee, sariyawo kiitiyolu to. Naam, jamaani wo jamaani, a ye lonnaalu fintindi jee, a ko karambaaloolu ye, niŋ atolu maŋ a loŋ, sifuta lonnaalu ma, i ye i ɲininkaa. Moo doolu maŋ na waati dii i faŋ na puru ka i la diinoo kuuɲaa ɲininkaa, ka a kisi. fis. I maŋ waatoo dii i faŋ na niŋ i si naa diinoo karaŋ. I si a fo nte buka chance soto kaatu busy le. I si doolu je, i si a fo nte buka off kaatu dookuwo le. I si doolu moyi, i si a fo nte ka overtime wo dookuu. Bari hani a be ke la lookuwo kono ti, siiɲaa tili kiliŋ, montoroo waati kiliŋ, 1 hour, i ye wo bondi i la waatoo kono. Ɲiŋ kamma la ka i la diinoo kisikisi, muŋ na wo be i toora la le baŋ? A te i toora la feŋ. Bari niŋ i maŋ ɲiŋ bee ke, i tarata Ala batu la i konfo, i taata laakira, i si a loŋ ko i maŋ laajuuroo soto. Kaatu kuwolu bee koyita. Wo le ye a tinna Ala ko جل وعلا، لكيلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Ala ye koyindiroo ke. A ye annabimoolu kii naŋ, i ye a bondi moolu ɲoo to, ɲiŋ kamma la laakira moo kana boloo soto Ala yaa. Moo kana boloo soto Ala yaa. Ɲiŋ ne mu moolu la alihaaloo ti, meŋ ka a tinna n ka a fo ko moolu feŋ baa, i ye i la diinoo landi kooma le, i la duniyaa baluwo, i ye wo le landi ɲaatiliŋo la. Wo le ye a tinna itolu ka a je, mennu be diina karaŋo la, madarasa karaŋo, i ka wolu miira moo tandeeriŋolu le ti. Fo i buka wo le miira baŋ? Bari saayiŋ ŋa ɲoo ɲininkaa, mennu ye i faŋ siisoo konkoŋ ɲiŋ duniyaa londoo noo la, science, mathematics, English, aniŋ londi koteŋolu i ka mennu noo, computer, aniŋ londi mananankewolu i ye mennu noo, i ye wolu noo ɲaa wo ɲaa, i maŋ tanka kuu ma meŋ mu haraamoo ti. I si a moyi i ka ate le bankoo bee la naafuloo suuɲaa. Fo m buka a moyi baŋ? Silaŋ niŋ ite la ɲiŋ londoo be jikiriŋ meŋ na, wo maŋ ne ko fo la moo i ka suuɲaaroo ke, muŋ na wo nte masiiboo ti baŋ? هذه مصيبة كبرى. على كل حال, wo maŋ ke ntolu la mawduu ti. Bari ka a yitandi ɲoo la ko ɲiŋ duniyaa kono, Ala ye n naati jaŋ kuwo meŋ kamma, wo le mu ate batoo ti. Wo la ɲiŋ batoo ɲiŋ, Ala ye a yitandi n na ko, فاعبد ربك حتى يأتيك اليقين. I si Ala batu fo janniŋ luŋ meŋ na saayaa bi naa i kaŋ. Wo le mu kuu foloo ti. Niŋ wo bota jee, m be sunkaroo benduŋ ɲaa ɲaadii le? Sunkaroo benduŋ ɲaa, n suulata kuu dantaŋ na jee, fo n si wolu tomendi. Kuu foloo foloo, musilimoolu, ntolu bee suulata kuu la, i ka a meŋ ko التخلية. التخلية wo le mu seneyandiroo ti. Niŋ moo lafita kunkoo, a lafita dookuwo ke la jee, walla a la gaadinoo to, niŋ ɲaamoolu be jee, a ka a seneyandi le, a ka a seneyandi, a ka a seneyandi. Ntolu bee suulata wo seneyandiroo la. I ka a meŋ ko التخلية، قبل التحلية. Moo ka fitaroo meŋ ke a la kunkoo to, janniŋ a be a la turoo fii la jee. Ntolu fanaŋ suulata wo le ɲaama, janniŋ m be duŋ na Ala batu wo Ala batu kono, ŋa n faŋ seneyandi foloo. Kuu kuruŋolu bee muumee, junube kuwolu bee muumee. M be a fo la junuboo meŋ ma ka n faŋ seneyandi jee, wo le mu الشرك بالله جل وعلا. الشرك في عبادة الله. Ka foloo ke Ala la سبحانه وتعالى. Suŋo le baŋ, saloo le baŋ, hijoo le baŋ, jakaboo le baŋ. Hani moo ka wolu ke le, a ka tu le i siyandi la. Niŋ a ye a tara ate maarii maŋ tanka fulankafoo ma, hani saayiŋ a maarii be nooriŋ, a maŋ seneyaa foloo. Anduŋ Ala batoolu mennu ate ka wolu ke a be jikiriŋ na, i te wolu muta la. I te wolu muta la. Haa, niŋ bundaa juubee, i be a fo la musilime jamaa le problème be jee. Bayiri niŋ moo si tara looriŋ ɲoo bala, ali be sali la, alimaamoo be a fo la, إياك نعبد وإياك نستعين. Ate fanaŋ faŋo ka a fo saloo kono, إياك نعبد وإياك نستعين. M be i doroŋ ne batu la. M be deemaaroo ɲini la i doroŋ ne bulu. Wo koolaa niŋ i ye a tewo to moo wo moo, i be a tara la safoolu be jee. Muŋ na a ye meŋ fo إياك نعبد, a tooɲaa be jee le baŋ? A maŋ tooɲaa. Silaŋ ite fanaŋ be duŋ na suŋo kono ɲaadii le, suŋo kono? Niŋ i be suŋo la bataa, kabiriŋ fajiroo bota, i ye i foɲo domoroo, i ye i foɲo miŋo la, i ye i jamfata i la musoolu la, i jamfata niidiyaa koteŋolu la meŋ ka suŋo tiɲaa. Kabiriŋ fajiroo bota fo janniŋ tiloo be boyi la. Ite be wolu bee la, safoolu be faariŋ tewo bala. I ka tu mooroolu ye a bori bori wo la. I ka tu kaburoolu ye a daaneeroo la. Ite maarii si a kalamuta ko i la wo batoo meŋ i ka a ke, nafaa wo nafaa te a la, ko Ala buka a muta. Ɲiŋ maŋ ke nte la kumoo ti de. Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم, a niŋ a la kototaa ɲaa wo ɲaa, ko ate le fisiyaata daafeŋolu bee ti. A niŋ a la milikinteeyaa ɲaa wo ɲaa, Ate le mu maqamal mahmud tiyo ti. Ate le mu sayyid waladi Adam ti yawmal qiyama, ka a fo i ye a fo ɲaameŋ la fakhar. Ate le mu moo ti meŋ na junuboolu kafari meŋ tambita aniŋ mennu ka naa. Muŋ na ɲiŋ muumee wo ye wo ke moolu ye tontoro baŋ? Bari wo ɲaa wo ɲaa, a la ɲiŋ makaamoolu ɲaa wo ɲaa, Ala ye a danda le, a ko a ye ko, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. A ko a ye ko ŋa wahayoo jindi i kaŋ, aniŋ annabi moolu meŋ ye i saaba, ŋa wahayoo jindi wolu fanaŋ kaŋ. Ŋa wolu danda la meŋ na, m be i fanaŋ danda la wo la. Wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i ye fulankafoo ti niŋ nte Ala, i la baaroo fanaŋ bee tiɲaata, a te daŋ na wo la, laakira i si bula kasaara moolu kono. I ka ɲiŋ fo jumaa le ye? Sallallahu alaihi wasallam. Woto moo jumaa le ka naa jee, niŋ i maŋ fulankafoo? Fo wo maa be keriŋ ne baŋ? A te keriŋ. Woto ɲaameŋ be duŋ na suwo kono, i faŋo ka loŋ ko niŋ safoo be i bala, i ye i muta. Niŋ tafoo be i bala, i ye i muta. Niŋ i ka taa mooroolu yaa, i faŋo ye tuubi le. Niŋ somandaa i te miŋ tita, kewoo le mu i niŋ musoo foloo ka i ka muru i la suwo kono, i faŋo ye. كل هذا من الشرك بالله جل وعلا. Ɲiŋ bee fulankafoo ti. Ite naa i futita somandaa i ka jee kutu i ka wo le kunta, ite ka wo le ke, i niŋ wo kana duŋ sunkaroo kono. I niŋ wo kana duŋ. Niŋ ite mu moo ti somandaa niŋ moo ye i saama, moo meŋ maŋ a ɲaa kuu, i buka soŋ na a joo la, ka a fo ko a be siti kono le, ite ka wo ke, i faŋo. I faŋo. Fo moolu le buka ɲiŋ ke baŋ? Anduŋ wolu bee mu musilimoolu le ka ɲiŋ ke. I fanaŋ be laariŋ ko Ala le mu Ala ti, meŋ ɲanta a batuu. Bari i maŋ tara joo. Niŋ i niŋ ɲoolu duta sunkaroo kono, i la suŋo niŋ i la mindoo, konkoo niŋ i la mindoo, a bee be ke la feŋ saba. N ko a ye ko ntolu buka ɲiŋ sala siifaa muta. A ko n ye ko, ali buka ɲiŋ muta? N ko a ye haa. A ko, ntolu ŋa a loŋ ne. Niŋ ŋa ninsoo naati naŋ, ŋa a dii a la, n ka a muta. Bayiri ate ye a miira ko niŋ a ye ntolu maŋ ɲiŋ muta, ntolu ka a loŋ. A maŋ a miira ko moo ɲanta ɲiŋ salaa wo le. A ye a miira ko ntolu ka a loŋ. Ɲiŋ ne mu moolu la alihaaloo ti. Mennu ko i be lafiriŋ puru ka suŋ. Muŋ na suŋ ɲanta maa la teŋ ne baŋ? Fo Ala batulaa faŋo aslan a ɲanta tara la teŋ ne baŋ? Ite ko i be jikiriŋ daamansoo muumansoo meŋ to, wo le mu Ala ti. Wo le la lonnaa baa i ka a fo meŋ ko al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wo le biriŋ a be aayoo fasari la, Ala ka a fo daameŋ: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا إلى آخر الآية. Biriŋ a be aayoo fasari la ko, الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ntolu bee be sondiŋ ko meŋ ye saŋo dedaa jumaa le mu? Bankoo jumaa le ye a feere? Muŋ na n sonta wo la, m buka a dammaa batu? Wo le la lonnaalu ko توحيد الربوبية، من أقر توحيد الربوبية يلزمه أن يقر بتوحيد الألوهية. Niŋ i sonta Ala la daaroolu la, ko a doroŋ ne ka, woto i ɲanta soŋ na la ko a doroŋ ne ɲanta batu la. A doroŋ. Woto m be n faŋ pare la kuu foloo meŋ kamma, niŋ a ye duŋ sunkaroo kono, wo le mu i ka a fo meŋ ad-dakhliya, ka n faŋ seneyandi, komi ka a la kunkoo fita ɲaameŋ janniŋ a be a la kuroo ke la jee. Ka n faŋ seneyandi junuboolu bee to, wo junuboolu warama, wo le mu fulankafoo ti. Bari niŋ meŋ niŋ fulankafoo dunta ɲiŋ sunkaroo kono, hani a ye a tara i ye a tiloolu bee le suŋ, i ye a suutoolu bee naafila, i ye a bee ke Kuraana karaŋo ti, aniŋ ka a lamoyi, aniŋ Ala too finkaŋo, i ye moolu sunteerindi ɲiŋ sunkaroo kono, hani i ye a bee be ɲiŋ kuu kendoolu le la. Ite maŋ tanka safe sitoolu ma, i maŋ tanka mooroolu yaa taa, i maŋ tanka kuuriŋ fayilaalu ma, i maŋ tanka kuumanaraŋ kewolu ma, ɲiŋ fulankafoolu ma, i si a loŋ ko i la suŋo ɲiŋ baraaji te jee. A maŋ ke tala kuwo ti. Wo le mu kuu foloo ti, niŋ meŋ be sunkaroo meŋ duŋ na. Fulanjaŋo, m be sunkaroo be duŋ na meŋ na, wo le mu tuuboo ti. Junube wo junube, niŋ i maŋ n ka a ke, ŋa n tuubi ka bo Ala, ka bo junuboolu to. Kaatu i ye hadamadiŋo je, masiiba wo masiiba ye ntolu soto, i si a loŋ ko n na junuboolu le ye a saabu. Aduŋ masiiba te keeriŋ meŋ ka moo maa ka tambi ɲiŋ na yaamaari bali Ala batoo la. Bari i ye i dedaa muŋ ne kamma? Haa? Ala batoo. Niŋ ite la junuboolu keta sababoo ti, wo ka a tinna i buka naa Ala batu, wo mu masiiba baa le ti. Ka Ala boloo sayi, ka a daani, a ye yamfa n na junuboolu la. Alamaa ye yamfa n na junuboolu bee la. Niŋ wo bota jee, m be sunkaroo be duŋ na meŋ na, wal al-ikhlas. Ka n sondomoo bee taa ka a falisandi Ala dammaa ye jalla wa ala. Ɲinaŋ sunkaroo meŋ na teŋ, i kana a suŋ ɲiŋ kamma moolu ye a loŋ ko kaari mu sunnaa ti. Kana jaamawolu kono daroo saloo la, ɲiŋ kamma la moolu si i fanaŋ suutee. Moo doolu be jee, i buka wolu je jaamawo to saloo la fo niŋ sunkaroo siita. N tooɲaa fo faniyaa. I si doolu je niŋ fasaroo be keriŋ, a ye a tara saŋo bee muumee yelemata, i nene buka a je jaamawo to saloo la. Niŋ a fanaŋ sunkaroo dunta, hani a ye a tara rastamaanoo le mu, wo luŋ a be a la rastamaa bala. A ye naa duŋ jaamawo to, ite meŋ ka fasaroo ke, a be feeroo ke la, a ye naa fo a ye tara i ɲaatiloo la. I si a fanaŋ suutee, i ye a fanaŋ ka naa saloo la. I kana i la kuwolu ke wo kamma. Wo le la na kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Puru sunkaroo a ye i nafaa, i be a suŋ na Ala le kamma. Liimaaniyaa le be i bula la aniŋ baraaji ɲinoo. Amma niŋ i sunta, moolu le ye i je wo kamma la, walla moolu newo siloo kamma la, i kana taa fo ko kaari mu sumbaloo ti. Niŋ wo le ye ite bula suŋo la, i si a loŋ ko i la suŋo baraaji te, bayiri i maŋ a ke Ala kamma. Kaatu maarii ye junube la naati, niŋ a loŋ ko junube baa le mu a ti, meŋ mu arriya. Fayitoo. Junube le meŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata baake. Wo le la na Abdullah ibn Mubarak ye kumakaŋo fo meŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata niŋ moo ye hakiloo tu jee. A ko, ورب عمل كبير تصغره النية. I si baaroo doo je, baara baa le mu moolu ɲaa koto. Bari maarii la ŋaniyoo ye a tinna baaroo keta baarandiŋ ti. Baarandiŋ. I si moo doolu je, sali waati buka i daa. Waatoo doolu i si ke suutoo naafililaa ti, bari itolu ka bula i kaŋ ne kankulaa. I si moo doolu je, sadaa bolaa baa le mu i ti, ka moolu so, wo mu i jikoo ti. Bari niŋ i ye moolu so, i ka dulaa feŋ kankulaa, wo ka baraajoo le tiɲaa. N nana ye moo je, a ye moo so dendikoo la, biriŋ a be a so la dendikoo la, moo maŋ tara jee. A ye a tara siiriŋ kafoo kono, wo maarii ye wo dendikoo duŋ, a ka dendikoo ɲiŋ jiibee, a ka a fo a ye ko, a kaaɲanta i la. Ŋa a sambe, a maŋ jawayaa faŋ. Allahu musta'an. بالله عليكم، هل هذا عمل لله؟ I ye i la baraajoo bee tiɲaa, fo na jaŋ i ye wo maarii ŋayi le. Allahu akbar. Wo le la Ala ko n ɲe ko, لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ŋa hakkiloo tu wo to. Woto n soolata meŋ na, ŋa sunkaroo beŋ noo la, wo le mu ŋa ŋaniyoolu taa, ŋa a topatoo, ŋa a dedaa. Ŋa a ke Ala dammaa kamma jalla wa ala. Wo bundaa ɲiŋ mu bundaa koleŋ ne ti de. Puru ka i la batoolu bee taa ka a halisandi Ala dammaa ye jalla wa ala, a maŋ sooneeyaa. Wo le la luŋ meŋ na kiilaa ye fulankafoo la jawuyaa fo saahiboolu ɲaala. Wo loŋ saahiboolu jawuta baake. Saahiboolu ye a ɲininkaa, m be tanka la fayitoo la ɲaadii le? Kabiriŋ a ye fayitoo la jawuyaa fo jaŋ, kiilaa naata duwaaroo dii i la, sallallahu alayhi wa sallam, i be duwaaroo miŋ karaŋ na puru ka i tanka fayitoo. Moo bee ɲanta wo duwaaroo tanka. Kiilaa ko i ye a karaŋ, sallallahu alayhi wa sallam: اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك مما لا نعلم، أو لما لا نعلم. Ali si Ala daani, Maarii, m be i daani le i si n tanka fulankafoo ma kuu to ŋa meŋ loŋ. M be i daani le i si n tanka fulankafoo ma kuu to ŋa meŋ loŋ. I ka ɲiŋ siyandi. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Niŋ wo nte, niŋ Maarii maŋ n tanka fulankafoo ma, i ye baara wo baara le ke ɲiŋ duniyaa, ite ye a miira ko i be i joo la laakira la, i te a tara la feŋ na jee. I te feŋ tara la jee. Hani a baaroo warata ɲaa wo ɲaa. Ali a juubee, a naata hadiisoo to fi sahih, miŋ maŋ ɲina hadiisi Abi Hurayra. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye moo saboolu fo, moo saboolu mennu ye a loŋ ko, i be wolu le foloo taa la, i be i kontiboo la laakira. Doo be jee wo mu Kuraani tankalaa, Kuraani karannaa. Doo be jee wo mu jihaadilaa le ti. Doo be jee wo mu Maarii ka a la naafuloo bondi baake. N si misaaloo kosi kiliŋ na, jihaadilaa. I ye ate ɲininkaa, i ye a la joo tandi a la, niŋ a ye a tara a ye a ke Ala le kamma, a ɲanta duŋ na le meŋ. I si a ɲininkaa, i ye ɲiŋ jihaadoo meŋ ke, i ye kaafiroolu faa, i ye jihaadi keloo ke, i ye a ke muŋ ne kamma? A si a fo ko Maarii, ŋa a ke doroŋ ne kamma. I si a fo a ye ko kadabta. I ye i fati, bari i ye a ke puru moo si a loŋ kaari mu keefantoo le ti. Aduŋ i ye wo fo le duniyaa, wo le mu tiɲoo ti. I si naa maarii kuu bii a ka i ɲiŋ baa. Ɲiŋ maarii ye muŋ ne ke? Jihad. Al jihad fi sabilillah. Meŋ mu Ala kotoo maramaa baa ti. A naata fanaŋ fi sahih. Sahihoo, kiilaa la sahihoo kono, moo doo taata nuŋ jee, sallallahu alaihi wasallam, jihad kelelaa kono. A maŋ kele noo baake. Kaafiroo taata ɲaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a niŋ a be ɲoo tema, a si faa. Fo sahaaboo kaawata ko i naata i ye wo fo kiilaa sallallahu alaihi wasallam. I ko a ye ko kaari bii wala n ko a ye ko ntolu buka ɲiŋ salaa siifaa muta. A ko n ye ko, ali buka ɲiŋ muta? N ko a ye haa. A ko, ntolu ŋa a loŋ ne. Niŋ ŋa ninsoo naati naŋ, ŋa a dii a la, n ka a muta. Bayiri a ye a miira ko niŋ a ye ntolu maŋ ɲiŋ muta, ntolu buka a loŋ. A maŋ a miira ko moo ɲanta ɲiŋ salaa wo dii. A ye a miira ko jutu a la. Ɲiŋ ne mu moolu la alihaaloo ti. Mennu ko i be lafiriŋ puru ka soomu. Muŋ na sunnaa ɲanta maa la teŋ ne baŋ? Fo Ala batulaa faŋo aslan a ɲanta tara la teŋ ne baŋ? Ite ko i be jikiriŋ daamansoo, muumensoo meŋ ti, wo le mu Ala ti. Wo le la lonnaa baa i ka a fo meŋ ko al Imam Ibn Kathir rahimahullah, wo le biriŋ a be aayoo fasari la, Ala ka a fo daameŋ: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا إلى آخر الآية. Biriŋ a be aayoo fasari la ko, الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ntolu bee be sondiŋ ko meŋ ye saŋo dadaa jumaa le mu? Allah. Bankoo jumaa le ye a feere? Muŋ na duŋ sondomoo la m buka a dammaa batu? Wo le la lonnaalu ko توحيد الربوبية، من أقر توحيد الربوبية يلزمه أن يقر بتوحيد الألوهية. Niŋ i sonta Ala la daaroolu la, ko a doroŋ ne ka, woto i ɲanta soŋ na ko a doroŋ ne ɲanta batu la. A doroŋ. Woto m be n faŋ pare la kuu foloo meŋ kamma niŋ a ye duŋ sunkaroo kono, wo le mu i ka a fo meŋ ad-dakhliya, ka n faŋ seneyandi, komu ka a la kunkoo fita ɲaamiŋ janniŋ a be a la kuroo ke la jee. Ka n faŋ seneyandi junuboolu bee to, wo junuboolu warama, wo le mu fulankafoo ti. Bari niŋ meŋ niŋ fulankafoo dunta ɲiŋ sunkaroo kono, hani a ye a tara i ye a tiloolu bee le suŋ, i ye a suutoolu bee naafila, i ye a bee ke Kuraana karaŋo ti, aniŋ ka a lamoyi, aniŋ Ala too finkaŋo, i ye moolu sunteyerindi ɲiŋ sunkaroo kono, hani i ye a fee be ɲiŋ kuu kendoolu le la. Ite maŋ tanka safe sitoolu ma, i maŋ tanka mooroolu ye a taa, i maŋ tanka kuuriŋ fayilaalu ma, i maŋ tanka kuumadaraŋ kewolu ma, ɲiŋ fulankafoolu ma, i si a loŋ ko i la suŋo ɲiŋ baraaji te jee. A maŋ ke ite la kuwo ti. Wo le mu kuu foloo ti, niŋ meŋ be sunkaroo meŋ. Fulanjaŋo, m be sunkaroo be duŋ na meŋ na, wo le mu tuuboo ti. Junube wo junube, niŋ i maŋ n ka a ke, ŋa tuubi ka bo junuboo to. Kaatu i ye hadamadiŋo je, masiiba wo masiiba ye ntolu soto, i si a loŋ ko n na junuboolu le ye a saabu. Aduŋ masiiba te keeriŋ meŋ ka moo maa ka tambi ɲiŋ na, i ye a maarii bali Ala batoo. Bari i ye i dadaa muŋ ne kamma? Haa? Ala batoo. Niŋ ite la junuboolu keta sababoo ti, wo ka a tinna i buka naa Ala batoo, wo mu masiiba baa le ti. Ka Ala buloo sayi, ka a daani, a ye yamfa n na junuboolu la. Alamaa ye yamfa n na junuboolu bee la. Niŋ wo bota jee, m be sunkaroo be duŋ na meŋ na, wo le mu al-ikhlas. Ka n sondomoo bee taa ka a halisandi Ala dammaa ye jalla wa ala. Ɲinaŋ sunkaroo meŋ na teŋ, i kana a suŋ ɲiŋ kamma moolu ye a loŋ ko kaari mu sunnaa ti. Kana jaamawolu kono daroo saloo la, ɲiŋ kamma la moolu si i fanaŋ suutee. Moo doolu be jee, i buka wolu je jaamawo to saloo la fo niŋ sunkaroo siita. N tooɲaa fo faniyaa? I si doolu je, niŋ fasaroo be keriŋ, a ye a tara saŋo bee muumee yelemata, i nene buka a je jaamawo to saloo la. Niŋ a fanaŋ sunkaroo dunta, hani a ye a tara rastamaanoo le mu, wo luŋ a be a la rastamaa bulu. A ye naa duŋ jaamawo to, ite meŋ ka fasaroo ke, a be feeroo ke la, a ye naa fo a ye tara i ɲaatiloo la. I si a fanaŋ suutee, i ye a loŋ ko a fanaŋ ka naa saloo la. I kana i la kuwolu ke wo kamma. Wo le la kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Puru sunkaroo a ye i nafaa, i be a suŋ na Ala le kamma. Liimaaniyaa le be i bula la aniŋ baraaji ɲinoo. Amma niŋ i sunta, Moolu le ye wo kamma la, walla moolu ne wo sila wo kamma la, i kana taa a fo ko kaari mu sumbaloo ti. Niŋ wo le ye ite bula suŋo la, i se a loŋ ko i la suŋ baraaji te, bayiri i maŋ a ke Ala kamma. Kaatu i maarii ye junube la naati, miŋ ye a loŋ ko junube baa le mu a ti, meŋ mu arriya. Fayitoo. Junube le miŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata baake. Wo le na Abdullah ibn Mubarak ye kumakaŋo fo miŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata niŋ moo ye hakiloo tu jee. A ko, wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya. I si baaroo doo je, baara baa le mu moolu ɲaa koto. Bari maarii la ŋaniyoo ye a tinna baaroo keta baara diŋ ti. Baara diŋ. I si moo doolu je, sali waati buka i daa. Waatoo doolu i si ke suutoo naafililaa ti, bari itolu ka bula i faŋ ne kankulaa. I si moo doolu je, sadaa bolaa baa le mu i ti, ka moolu so, wo mu i jikoo ti. Bari niŋ i ye moolu so, i ka dulaa feŋ kankulaa, wo ka baraajoo le tiɲaa. N nana ye moo je, a ye moo so dendikoo la, biriŋ a be a so la dendikoo la, moo maŋ tara jee. A ye a tara siiriŋ kafoo kono, wo maarii ye wo dendikoo duŋ, a ka dendikoo ɲiŋ jiibee, a ka a fo a ye ko, a kaaɲanta i la. Ŋa a sambe a maŋ jawuyaa faŋ. Allahu musta'an. Billahi alaykum, hal hadha amaluhu lillah? I ye i la baraajoo bee tiɲaa fo la jaŋ, i ye wo maarii ŋayi le. Allahu akbar. Wo le na Ala ko n ye ko, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ŋa hakiloo tu wo to. Woto n soolata meŋ na, ŋa sunkaroo beŋ noo la, wo le mu ŋa ŋaniyoolu taa, ŋa a topatoo, ŋa a dadaa. Ŋa a ke Ala danbaa kamma jalla wa ala. Wo bundaa ɲiŋ mu bundaa koleŋ ne ti de. Puru ka i la batuwolu bee taa ka a halisandi Ala danbaa ye jalla wa ala, a maŋ sooneeyaa. Wo le na luŋ meŋ na Kiilaa ye fulankafoo la jawuyaa fo saayiboolu ɲaala. Wo loŋ saayiboolu jawuta baake. Saayiboolu ye a ɲininkaa, m be tanka la fayitoo la ɲaadii le? Kabiriŋ a ye fayitoo la jawuyaa fo jaŋ, Kiilaa naata duwaaroo dii i la, sallallahu alayhi wa sallam, i be duwaaroo miŋ karaŋ na puru ka i tanka fayitoo, moo bee ɲanta wo duwaaroo tanka. Kiilaa ko i ye ali karaŋ, sallallahu alayhi wa sallam: Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa nahnu na'lam, wa nastaghfiruka mimma la na'lam, aw lima la na'lam. Ali si Ala daani, Maarii, m be i daani le i si n tanka fulankafoo ma kuu to ŋa meŋ loŋ. M be i daani le i si n tanka fulankafoo ma kuu to ŋa meŋ loŋ. I ka ɲiŋ siyandi. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Niŋ wo nte, niŋ Maarii maŋ n tanka fulankafoo ma, i ye baara wo baara le ke ɲiŋ duniyaa, ite ye a miira ko i be joo la laakira le, i te a tara la feŋ na jee. I te feŋ tara la jee. Hani a baaroo warata ɲaa wo ɲaa. Ali a juubee, a naata hadiisoo to fi sahih, niŋ n maŋ ɲina hadiis Abi Hurayra. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye moo saboolu fo, moo saboolu mennu ye a loŋ ko, i be wolu le foloo taa la, i be kontiboo la laakira. Doo be jee wo mu Kuraana tankalaa ti, Kuraana karannaa. Doo be jee wo mu jihaadilaa le ti. Doo be jee wo maarii ka a la naafuloo bondi baake. N si misaaloo kosi kiliŋ na, jihaadilaa. I ye ate ɲininkaa, i ye a la joo tandi a la, niŋ a ye a tara a ye a ke Ala le kamma, a ɲanta duŋ na le meŋ. I si a ɲininkaa, i ye ɲiŋ jihaadoo meŋ ke, i ye kaafiroolu faa, i ye jihaadi keloo ke, i ye a ke muŋ ne kamma? A si a fo ko Maarii, ŋa a ke doroŋ ne kamma. I si a fo a ye ko kadabta. I ye i fali, bari i ye a ke puru moo si a fo kaari mu keefaliŋo ti. Aduŋ i ye wo fo le duniyaa, wo le mu tiɲoo ti. I si naa Maarii kuruŋ, i ye a kayindi baa. Ɲiŋ maarii ye wo le ke jihad, al jihad fi sabilillah. Meŋ mu Ala wotoo maramaa ti. A naata fanaŋ fi sahih, Kiilaa la saahiboo kono, moo doo tarata nuŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam, jihaadi kelelaalu kono. A maarii ye keloo noo baake. Kaafiroo ɲaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a niŋ a be ɲoo tema, a si i faa. Fo saayiboolu kaawata a la kuwo la, i naata i ye a la kuwo fo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. I ko a ye ko kaari bii wo daa ɲoo ti jaŋ. Meŋ ka hadiisoo ɲiŋ fo i la, bari itolu sonta ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a buka faniyaa faŋ na, a ye meŋ fo fo a si soŋ. A bulata a la kuwo ma ka a kisikisi, muŋ ne ye a tinna Kiilaa ko i be limaa, sallallahu alayhi wa sallam. A ye a tara kaafiroo ye a barama, ye a barama fo labaŋo, a ye a loŋ ko ate be damaa baluu doroŋ. A ye a faŋo la faŋo taa, a ye a faŋ labaŋ, a ye a faŋ faa. Allah. Mara wo tooɲaa baŋ? A tooɲaata. Woto moo si a kata i si i la batuwo ɲiŋ kalisandi Ala ye. I ka ɲiŋ duwaaroo siyandi puru Ala si i tanka fayitoo ma. Wo le mu kuu fanaŋ, doo fanaŋ ti m be sunkaroo be duŋ na meŋ na. A be wo le kono fanaŋ, n ɲanta sunkaroo be duŋ na meŋ na, wo le mu ka Ala kilimbaayandi. N na batuwolu bee muumewo to, ka Ala kilimbaayandi jee. Saloo le baŋ, ka Ala kilimbaayandi jee. Suŋo le baŋ ka Ala kilimmayandi jee. Ala tuufinkoo le ka Ala kilimmayandi jee. Duwaa le baŋ ka Ala kilimmayandi jee. Duwaa. Meŋ bundaa, a keta jaraboo ti ntolu la moolu ye. A keta n na moolu ye jaraboo ti. I ye i ɲaatiliŋ kaburoolu la, i ko itolu be duwaaɲinoo la. Maŋ na fo duwaa ɲanta ɲiniŋ na kaburoolu to baŋ? I ye i ɲaatiliŋ moolu la mennu, i ko wolu le ka itolu la kulloo juubee, i la saama kulloo. Ala duŋ ko, قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. I si musoolu je i be bankoo bili la, i be a bili la duniyaa kaŋo taŋ. Doolu be a bili la, i be a ke la i la naakoolu to, doolu be a bili la, i be a ke la i la marsandiisoolu to. Wala ɲiŋ mu kayira ti baŋ? Wala n na Cheikh Umar hakkiloo be a kaŋ, n naata taa la, ŋa a mira Binjona. Ŋa a fo jee ko Gambia musoolu ye bankoo meŋ bii, ka wo naŋ Casamance aniŋ dulaalu, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, a be buŋo loo la. Cheikh Umar ko n ye ko hani, a te daŋ na buŋo la, a be bunjaŋo loo la. N na moolu be bankoo bii la le. Parce que kabiriŋ ntolu maŋ wuluu, i be bankoo bii la, i be a yelema la doroŋ. Subhanallah. Muŋ na fo turokoolu le banta Gambia baŋ? Dukara bankoo biyo ka ɲiŋ sila. Maŋ bulu loo la, dunoo be n faa la. Muŋ na joŋo maŋ wala. I maŋ bula bankoo biyo la. Kaburoo kono, niŋ i taata kaburu tiyo, ɲiŋ ŋa niŋ warata i ɲaa kono ɲaa wo ɲaa, i ɲanta duwaa la i ye. I ɲanta duwaa la i ye. Woto suulata ka n na kuwolu bee ke Ala dammaa ye jalla wa ala, hani duwaa. Bayiri duwaa mu Ala batoo ti. Duwaa mu Ala batoo ti. I kana feŋ daani moo bulu, feŋ meŋ moo te a ke noo la moo ye fanaŋ ke Ala ti. Harijee filiŋo, dinkuwo duwaa, a daanoo, naam, aniŋ kuuraŋo ka wulindi moo kaŋ, aniŋ moo la taama siloo sooneyandoo, aniŋ ka kee kuwo sooneyandi, aniŋ ka musu kuwo sooneyandi, aniŋ wolu tanoolu, meŋ ka wolu bee ke joŋolu ye, wo le mu Ala ti a dammaa. A dammaa. A la juubee baŋ, niŋ a naata wo kumoo la, moolu mennu ka taa juubee laalu ye, ka a fo i ye duwaa n ye, ka naa a fo i ye a juubee n ye, n na taama siloo mu meŋ ti. Saama meŋ be ke la, aniŋ siniŋ meŋ be ke la, aniŋ waatoo meŋ maŋ sii, meŋ be ke la jee, moo maŋ wo loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Mennu jarabita wo bundaa to, i ka taa moolu bula wo londoo fo la itolu ye. A la juubee ye doolu duŋ masiiboo meŋ daa. I ko doolu ye ko taa, komaasiroo la ŋa kayira le je jee, wolu doolu taata i tunenta jee. Muŋ na wo mu kayira le baŋ? Woni feŋ kayira ti de. I doolu marsa i ko i fa coup d'État ke, ŋa kayira le je jee. Muŋ na wo naata ke noo le baŋ? A maŋ ke. I ye moolu bula ɲiŋ masiiboolu bee to. Ali ali hakkiloo tu juubee laalu to. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ ne fo, ka meŋ ko arrafan aniŋ kahana. Moo mennu ka taa wolu ye a juubeeroo la, i te i la saloo muta la tili 40. Niŋ i laata i la kunoolu, niŋ i laata i la kunoolu la, i kaafiriyaata diinoo ma meŋ kiita Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Woto ŋa n na kuwolu bee taa, ŋa a bee ke Ala dammaa ye subhanahu wa ta'ala. Niŋ wo bota jee, n be sunkaroo be duŋ na kuwolu mennu la. Sunkaroo meŋ ka naa bula a kono, ka feeroo ke a kiitiyolu ŋa a karaŋ. Ŋa a kisikisi kitaaboolu kono, niŋ ite maarii ka karaŋ noo, i ye a kisikisi kitaaboolu kono. Niŋ ite duŋ buka karaŋ noo, i si kari karaŋ, i ye kari karannaa le, i ye i ɲininkaa kiitiyolu la. Bayiri i ka naa duŋ Ala batoolu kono, a kiitiyolu ite maŋ a loŋ, janniŋ kuu bee soto la, i ɲanta kata la i ye lonnaa ɲininkaa. Ka dulaa to, sa ɲiŋ ne kata. Janniŋ i be duŋ na wo kono, ɲininkaa. Amma i ye kuwo soto meŋ ye i faŋo jaakali, a tara i maŋ kuwo ɲininkaa, wo keta problème ti. I kunna waatoo. N si feeroo ke sunkaroo kiitiyolu ŋa a loŋ, ŋa i karaŋ. I si sunkaroo kiitiyolu i ye i ɲininkaa. Naam, a be wolu kono. Muŋ na niŋ moo sunta sunkaroo tili buloo, a siiboota, maŋ ne fintita a la, suŋo tiɲaata baŋ a maŋ tiɲaa? A maŋ tiɲaa. I ɲanta wo kiitiyo fanaŋ ɲininkaa la, i ye a karaŋ. I si ɲininkaaroo ke fanaŋ. Muŋ na niŋ moo sunta sunkaroo tili buloo, fo a si saamaa jamaa wo le ma? I si ɲininkaaroo ke fanaŋ. Niŋ moo sunta sunkaroo tili buloo, fo a si tuloo korokoro noo baŋ? I ɲanta ɲininkaaroo ke la, i ye wolu fanaŋ kisikisi. Niŋ moo sunta sunkaroo tili buloo, fo a si tuuraayoo mara noo le baŋ? Bayiri moo doolu be keeriŋ ka a fo moo ye ɲinnu bee ka suŋo le. A tara daliili maŋ tara i bulu. Doolu si a fo moo ye ɲiŋ josiroo niŋ a jaata tara ti jee, bari niŋ a kitiyaata wo be suŋo tee la. Daliili kiliŋ te a. Naam. I ɲanta ɲiŋ ɲininkaa la. I ɲanta ɲininkaaroo fanaŋ ke la aniŋ ka kisikisiroo ke, niŋ Niŋ moo be taamariŋ, a be sunkaroo yaa, a be taamariŋ, a maarii be ke la ɲaadii le? Fo a be suŋ na le, fo a be suŋo tu la jee? Fo hani a tara a si suŋo niŋ taamoo samba, a be suŋ na le, fo a be suŋo tu la jee? Taamalaa mu. Niŋ i ko taamoo, wo le mu taamoo ti meŋ faŋo la aaloo soota ko ka a taama. Bari moo a ka taa Banjul yaŋ, moo buka a fo taamalaa le kodi, niŋ moo maŋ bila be taamalaa, moo buka a fo taamalaa le. Bari niŋ ŋa moo je a ye fuloo siti, a taata Fooɲi, misaali, walla a taata Jaara, walla Bakaw, walla Senegal, n ka a fo le taamalaa le ti. Meŋ mu Cheikh al-Islam Ibn Taymiya be fo la, niŋ i ko taamoo, wo le mu moolu la aadoo la ka meŋ ke taamoo ti, wo le mu taamoo ti. Wo le mu taamoo ti. Taamalaa duŋ niŋ a be taama la, niŋ a ye a tara a si suŋ noo, a be taa, niŋ a te suŋ noo la, a si suŋo tu jee fo niŋ a munta, a la suŋo juloo joo. Bari niŋ a ye a tara a be taama siloo kaŋ, taama siloo meŋ koleyaata, niŋ a te suŋ na, suŋo be a koolondii la, taa niŋ suŋo samba la ɲoo, a ɲanta la ye niŋ kana fanjara. Ko kiilaa la jamaanoo a keta ɲaameŋ sallallahu alaihi wasallam, moo doo sunta sumayaa ke ko a ye a boyi. Kiilaa naata a ko sallallahu alaihi wasallam, laysa min al-birri as-sawmu fi safar. I ɲanta ɲiŋ duŋ taa. I ɲanta kiitoo fanaŋ ɲininkaa la, niŋ moo be sundiŋ, niŋ moo dunta sunkaroo kono, moo meŋ ye a loŋ ko keebaa kotoo le mu. A la keebaayaa taata fo la moo a futata palaasi la i ka a fo ko ardhal al-umur, a buka kuwolu bo ɲoo ti. A te suŋo samba noo la, a la keebaayaa te wo samba. Wo maarii fanaŋ na kiitoo i ɲanta wo ɲininkaa la. A maarii ɲanta a ye sumandiroo ke tiliŋo ti, a ye moo doo dii misikiinoo. I ɲanta wo fanaŋ na kiitoo ɲininkaa la, moo meŋ niŋ a je wo musu konomaa, aniŋ sunkaroo ɲanta ke la ɲaadii. Fo niŋ a maŋ suŋ noo a be ke la ɲaadii. Niŋ a tara a si suŋ noo a be ke la ɲaadii. Aniŋ suusuutirilaa, aniŋ moo meŋ saasaata, a la saasaa i maŋ jiki a la kendeyaa. Naam, i ɲanta ɲiŋ ɲininkaa la. I si a je ɲiŋ kuu koyoo si duŋ i la ɲiŋ diinoo kono, ɲiŋ kuu koyoo si duŋ i la sunkaroo kono. N ɲanta le ŋa wo kiitoo fanaŋ taa ŋa a discuss. Niŋ wo bota jee, n be sunkaroo meŋ duŋ na meŋ na, a be wolu kono, kanuŋ tooɲaa, ka a loŋ sunkaroo la fisamanteyaa mu muŋ ti. Ka a loŋ fanaŋ baara kuu kendoo ka a seeni sunkaroo kono, muŋ ne mu wo la fisamanteyaa ti. Ka lonnaalu ɲininkaa aniŋ karandinaalu, sunkaroo kono i ɲanta muŋ ne siyandi la baara kuu kendoo la. I si a je moo si ke sababoo ti a ye i maarii, a ye hamoo lafaa. A ye i maarii suusuuti kende. I si a je ko ɲiŋ lamoo ɲiŋ kata kole be a kana sunkaroo. A be sunkaroo la fisamanteyaa kono, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, nte kiliŋ baa. Ala jalla wa ala fi al-hadith al-qudsi, kullu amali ibni Adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ala ko, hadamadiŋo la baaroo bee mu noomaa ti le, i be a joo la baara ɲiŋ. Fo niŋ a maŋ ke suŋ baara ɲiŋ, nte le faŋo be a joo la. Kono Ala ko ka be baaroo meŋ baraajoo joo la, moo le be kotoo loŋ na. Lonnaalu naata kisikisiroo ke, muŋ ne mu hikma ti fo Ala ko ate le faŋo be sunkaroo baraajoo joo la. Doolu ko kaatu sunnaa ko moo buka suŋ noo fo a maarii si Ala ɲaasiraŋo soto. Doolu ko a be wo kulloolu kono. I ko suŋo le mu Ala batuu ti meŋ ye a loŋ ko daafeŋolu nana maŋ ke feŋ kote ye fanaŋ ke Ala dammaa ti. Suŋo. Jalaŋ batulaalu, i si sujudoo ke la jalaŋo, i si rukuŋo ke, i si sadaakoo dii, i si kalateeroo, fo i ye feŋ bee ke baŋ. Bari a nana ye wo le moyi, i ka suŋ taa la jalaŋo. Non. Moo le ye meŋ nana wo. Meŋ be taa ɲiŋ kaburu tiyoo fanaŋ nooma. Fo a nana ye moo le ma meŋ ko a sunta a la kaburu tiyoo, i ka wo batu. A nana wo le. Jalaŋ batulaalu mu tooɲaa ke ɲoo ɲaa, i nana suŋ i la jalaŋo ye. Biriŋ wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko sunnaalu, i nana buka suŋo ke noo feŋ kote, i nana ke Ala ti. Ala ko, lonnaalu ko wo le kulloo ti fo Ala ye a tindi, Ala ye a fo ko, nte le be suŋo baraajoo ɲiŋ joo la. Suŋo mu Ala batu le ti meŋ ye a loŋ ko Ala batu baa le ti. Ala batu baa. Konkoo a niŋ a mintoo mu Ala batoo ti. A suutoo niŋ a tiloo mu Ala batoo. A Kuraana karoo niŋ Ala toofii kondee mu Ala batoo. A suuteelintoo fanaŋ faŋo mu Ala batoo ti. I si ɲiŋ baara kuu kendoolu ɲiŋ ko i ye i kaŋ suusuuti jee. N be loo la ɲiŋ nukta domandiŋ, ka moolu maakoyi suŋo bee. Gambiyankoolu fanaŋ ka laafi karoo la. Ali ye a je suteeroo meŋ bee ka naa ntolu la bankoolu to, i ka moolu suteeri, a jamaa baa ka bo Araboolu le ɲaa. Niŋ i taata kiilaa la jaamoo, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ Makka jaamoo. N na kotitiŋolu, i fanaŋ ɲanta i ye wo loŋ. I ye feeroo ke. N na Cheikh Omar be jaŋ, Cheikh Kebo ɲolu be jaŋ, Sisawo ɲolu be jaŋ, aniŋ moo koteŋolu, n jikita, niŋ i ye feŋ bondi i la naafuloo to, i ko le ko, Cheikh, nte fanaŋ de maŋ feŋ soto, bari n na ɲiŋ domandiŋo soto, ali si a topatoo ɲiŋ sunteeraŋo ti, musilimoolu ye sooneyaa. Muŋ na i te baraajoo soto la baŋ? Wallahi, kayira baa. Tuma doo si ke sababoo ti, i ye moolu kumandi, i ye i kawandi, wo bee be ke la i baraaji dafaariŋo ti, inshallah. N na bankoo naafulutiyolu, Alamaa Ala ye i kanda. A ye i jelindi kayira kuwolu la i si bula a kono. Bari jamaa baalu maŋ feere de. Jamaa baalu maŋ feere, wallahi. Bari niŋ n ko i maŋ feere, i la duniyaa account, i ka wo le fandi naafuloo la tebe, i be ɲinana i la laakira account la. Muŋ na account meŋ be i la jee, wo mu duniyaa le ti baŋ? I ka ɲiŋ naafuloo meŋ bee kafu ɲoo ma jaŋ, luŋ kiliŋ ne i minaa i bondi la wo naafuloo kono. Kiilaa ko, sallallahu alaihi wasallam, يقول ابن آدم مالي مالي وليس له من ماله إلا ثلاثة. Hadamadiŋo ka tu le a fo la n na naafuloo, koridaa kaari be n bulu, moto kaari be n bulu, ɲiŋ ke be n bulu, ɲiŋ be n bulu, ɲiŋ be n bulu. Kiilaa ko, sallallahu alaihi wasallam, a la naafuloo bulu feŋ te a bulu jee fo niŋ a maŋ ke kuu saba ti. A ye meŋ domo, a banta. A ye meŋ siti feŋo ti, a kotoo ti. A ye meŋ bondi sadaa ti. Niŋ a maŋ ke wo ti, niŋ ate faata, a be wo tu la duniyaa jaŋ, a la kiitaa laa le. Woto i bambaŋ, naafuloo meŋ be i bulu, janniŋ i be i la duniyaa account laa la, i be a kafu la ɲoo ma, i be a kafu la ɲoo ma, anduŋ i maŋ a loŋ waati jumaa le i be bo la ɲiŋ duniyaa. Muŋ na wo mu ɲaamewo le ti baŋ, bukari feeroo ke i la duniyaa koridaa meŋ i be duŋ na jee. I si wo tu naafuloo taa, i si wo la account, i si wo soso. Kaatu ɲiŋ duniyaa i maŋ dadaa wo kamma. Komeŋ sunkuulaa ye a fo ɲaameŋ Al-Albayri, a ko, ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعمرها فجد لما خلقت. Ɲiŋ duniyaa i maŋ ite dadaa wo kamma. I ye i dadaa meŋ kamma ɲiŋ duniyaa, i ye a ke tambi dulaa ti doroŋ. Woto i si paree dulaa kamma i ye i dadaa meŋ kamma. Wo le mu laakira ti. N na naafulutiyolu, i si ɲaatiliŋ ɲiŋ bundaa siifaa la. I si musilimoolu maakoyi i la suŋolu teema. Hani saayiŋ n si a tariyandi, n be sunkaroo meŋ duŋ na kuwolu mennu la, ka feeroo ke, ka karoo ke n na moo foloolu la, i la daajikoolu la, niŋ i dunta sunkaroo kono i ka a je ɲaadii. Ŋa wolu la kitaaboolu karaŋ. Niŋ meŋ buka karaŋ noo, i ka taa karaŋ naa la, i ye ɲininkaa muŋ na kiilaa la saahiboolu, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ taabi'iinolu, niŋ i dunta sunkaroo kono i ka tara jee ɲaadii. Kitaaboo be jee, Ibnu Rajab, a la kitaaboo i ka a fo ko Lata'iful Ma'arif, a ye jamaa naati wolu kono. Doolu niŋ sunkaroo dunta, i ka i faŋ sasi loo 40 la sunkari kiliŋo, loo tili kiliŋo kono i ka meŋ sali. Doolu si Alkuraanoo futa siiɲaa jamaa. Wala niŋ sunkaroo dunta i ka i la darsi kotoŋ bee tu jee, i ka i ɲaati Ala batoo la. Alkuraani karoo siyandoo aniŋ ka Alkuraanoo ka a londoo tandi moolu la. Ntolu fanaŋ ɲanta yaaka la wolu la le. N si sunkaroo meŋ duŋ ka wolu la daajikoolu karaŋ, i si a je ko ŋa yaaka wolu la. Ŋa yaaka wolu la. Hani saayiŋ a be kuwolu kono, n be sunkaroo meŋ duŋ na meŋ na, musilimoo, a si fanka, a ye ke wakiililaa ti. Ɲiŋ kamma la niŋ n dunta sunkaroo kono, n be n na sunkaroo ke la feŋ ti meŋ, a be n daajikoo beteyandi la. A ye n jamfandi n na junube kuwolu la, a ye n ɲaatilindi Ala la. N be feeroo ke la, niŋ n dunta sunkaroo kono, ŋa n na saliwaati luuloolu taa ŋa i bee tembendi. N be feeroo ke la, niŋ n dunta sunkaroo kono, ŋa Alkuraani karoo siyandi. Aduŋ hani sunkaroo niŋ n bota a kono fanaŋ ŋa tenteŋ wo la. Musilimoo ɲanta i paree la ɲiŋ kamma. Musilimoo ɲanta i paree la. Niŋ a buka jamaa saloo maabee, a ye feeroo ke sunkaroo kono a ye jamaa saloo maabee. Waati wo waati bee lem faŋo, sako niŋ i dunta sunkaroo kono. Niŋ ite maarii buka jamaa saloo ke, sako subaa, i si feeroo ke i ka subaa topatoo, i ka jamaa saloo ke. Bari i si musilimoolu je, alimaamoo be a fo la hayya ala sala, hayya ala fala. Niŋ mennu doolu be damoo la, i si tenteŋ i la damoo la, i te hani salijio faŋo muta la. A be a bondi la jaŋ, a be a sondi la jaŋ, a be a fo la ko ŋa a faa. A be a fo la ko ɲoŋ ite mu cuunee baa le ti. Wo tumoo i be ate le junuboo safee la. Muŋ na jumaa le mu cuunee ti? Ate. I ɲanta niŋ i dunta sunkaroo kono, i ye wakiili, comme daajikoo be tambi la n duntoo ti. N ɲanta sunkaroo ŋa a bee duŋ wo le la. I si moo doolu fanaŋ je, mennu fanaŋ ko, wolu le mu moolu la wolii baalu ti. Doolu ye tara buŋo kono, a buka finti. Hayya ala salah, a buka diyaamu. Hayya ala falah, a buka diyaamu. Niŋ i ko muŋ ne mu, niŋ moolu naata, niŋ i buka hadama ye a fo, muŋ ne mu, moori keebaa be misiri, a be konoto. A be muŋ ne la jee, a be kaluwaa le daa. Kaluwaa kotoo mu muŋ ne ti? Itolu ye a faamu ɲaameŋ, moo ye haajoo soto a la, i ye bula a la, i ye joo wuli 10 na. Ŋa a mira, Cheikh, a ye joo wuli 10 na walla wuli 5. Wo maarii ye duŋ buŋo kono, a faŋ soroŋ jee. A ka wo la haajoo daa niŋ kaluwaa. Muŋ na wo maarii meŋ ye kodoo dii a la, a maŋ a soroŋ baŋ? Ŋa atolu ɲininkaa, fo i maŋ wo soroŋ buŋo kono baŋ? I sonta i keebaa la, i ye soroŋ wuli 5 la walla wuli 10. Muŋ na fo ɲiŋ mu kodoo le ti? Ka a la ɲoo nene. Moori keebaa, niŋ i ye a moyi hayya ala salah, hayya ala falah. Teŋ daŋ, i be kuu wo kuu kunna, i si a loŋ ko i be i kumandi meŋ na kiliroo la, wo mu Ala le ti. Mansoo be niŋ i loota ɲaatiloo la, i ka a fo ɲaadii le? Janniŋ i be sali la, i buloo, i ka meŋ fo? Allahu akbar. Wo kotoo mu muŋ ne ti? Wala. Aljamaa be Ala ka meŋ fo, Ala warata. Ala le warata ka tambi feŋo bee. I ka haajoo meŋ ɲini, Ala le warata. I be meŋ na haajoo la, Ala le warata wo le ti. Bo haajoo bee la, i ɲaa ti ko Ala la jalla wa ala. Ate le ka haajoo bee daa, kulloo bantoo. Ɲanta sunkaroo be duŋ na. A be kuwolu kono, ɲanta sunkaroo be duŋ na mennu la. Musilimoo si a kata, niŋ a be sunkaroo kono, a si feeroo ke janniŋ a be duŋ na jee, a si a faŋ train. A ye a faŋ nikindi. Kuu kuruŋo doolu le naa ke fo, kuma kuruŋo to, a ye a faŋ nikindi kabiriŋ saayiŋ a ye wolu bula. Moo maŋ ɲaŋ na ke la kuma kuruŋo fo wala faŋo fo moo ti, sabu sunkaroo kono. Bari ntolu, moo doolu be jee, wolu kuma kuruŋo doroŋ wo le ka tu i daa kono. Wolu kuma kendoo puru a ye bo wolu daa kono, a maŋ siyaa. Nendiri kumoo le mu aniŋ kuma fuuriŋolu. Niŋ ntolu la jaŋ ne fanaŋ mu, ntolu la moolu fanaŋ ye a bee ke dindiŋolu dankaroo ti aniŋ ka bula i neŋ na. Siibutubandiŋ, halakiriŋ, i te a koo kuu la. Muŋ na ɲiŋ mu kuma kendoo ti baŋ? I ye wo fo dindiŋo meŋ ye, muŋ na wo be baraka noo la? I faŋo ka a daŋ. Wala n na karamoolu duŋ be Madina, n ko wolu ŋa meŋ je wolu to. N maŋ a fo ko i bee de, bari ŋa meŋ je wolu jamaa to. Hani moo ye kuu kuruŋ ke le, dindiŋolu niŋ i be a kuulu la, i ka tara duwaa la i ye. Ka tara Allah yahdik. Allah yuslihum. Naam. Allah ya'tik al-afiya. Wo suma sifa le ka tara duwaa la. Bari ntolu la moolu niŋ i ye kuu kuruŋ ka tule daŋ kaŋ. Siibutubandiŋ, i te a koo kuu la. Niŋ wo maarii taata, meŋ ka a tiɲaata, a ye naa boriŋ boriŋ a ka a be wolu dedaa la. Muŋ na ate le maŋ a danka baŋ? Ate le ye a danka, sako niŋ i maarii keta wuluulaa ti. Ali ka a dankaroo ke. Ali diŋolu niŋ i ye kuu kuruŋo ke, hani i be a maarii lipa la ka duwaa, kana a lipa, i ka Ala daari puru Ala si a ke baraka moo ti. Ŋa ɲiŋ moyi moo doo la, niŋ n maŋ ɲina, n na kalifuɲoomaa le, Cheikh Kebo, a ye ɲiŋ fo, ko moo doo ye a fo i ye. Almaami baa meŋ be Makka, bee ye a loŋ a ka a Hans Reis. Ali ka a moyi le ko de, bari n faŋo naata a fo n ye safee. Komi a dindiŋmaa, biriŋ a baamaa ka a kuluu, niŋ a ye kuu kuruŋo ke, niŋ a be a lipa la, a ka a fo le ko, "Allahumma addibhu waj'alhu imaman lil muttaqin." Ka a fo, Maa, i si a daaji ko i ye a ke Ala ɲaasilanna la almaamoo ti. Muŋ na moo meŋ keta Makka almaamoo ti, wo maŋ ke moo kende ti baŋ? Ŋa n faŋ terendi kuma kende fo la, kuma kuruŋ fo la, ŋa a fo sabu sunkaroo. Ɲiŋ mu domandiŋ ti meŋ someyaata n na baadiŋ na karamoo baa be jaŋ, Cheikh Omar aniŋ Cheikh Abdallah Cissé aniŋ baadiŋ kotewolu. Tuma doo ɲambaasiroo doolu be i bulu. Ɲiŋ mu domandiŋ ti ŋa meŋ soto, m be Ala daali la jalla wa ala, Ala ma n duŋ n na sunkaroo kono niŋ kayira, aniŋ tenkuŋo, aniŋ jaatakendeyaa, aniŋ ɲaasotoo. N ka batoo bee taa Ala ma, Ala ma ɲiŋ nootindi a la. Ala ma ɲiŋ ŋaniya kalasandiŋo dundi jee. A ye n tara kayiroo kono aniŋ tenkuŋo kono. A ye n na baaroolu muta n ye baraajoo la, ka a la n ye miijoo bulu baa la laakira. هذا وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبيه محمد أنسى الكلام، وعلى آله وعلى صحابته الطيبين رضوان الله عليهم أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ka Ala tentu koolaa, sali kiilaa ma alayhi salatu wassalam, m be Baadiŋolu bee kontoŋ na musilimeyaa kontondiroo la ka a fo i ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti, ka beŋ jaŋ waati niŋ waati, Ala la buŋo kono jalla wa ala, ka ɲoo hakkiloo bulandi Ala la diinoo la, tabaraka wa taala. Ala jalla wa ala, a ye neemoo miŋ ke kiilaa mantoo ye, sallallahu alayhi wa sallam, a be neemoolu bee warama baalu le kono. Moo si a fo noo, a namaŋ na wo ke mantoo ye. Mawasimul khayri tatawala tatra. Waatoolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋo si niibaa soto baraajoo to ka bo Ala bulu jalla wa ala, Ala faŋo ye wo siloo sooniyandi kiilaa mantoo ye. A ye waatoolu sotondi n ye, waatoolu miŋ kono moo si baraaji jamaa soto, miŋ ye a loŋ ko moo te a kontoo fo noo la daa. Baawo i te a kontoo loŋ noo la ko i si a fo i daa. Wo mu Ala la neemoo ti ntolu ye. Kaatu baluuriŋ fanaŋ, kabiriŋ seruŋ fo ka naa bula bii la, fo n niŋ sunkaroo teema yef yef, wo fanaŋ mu Ala la neemoo le ti ntolu kaŋ. Wo le ye a tinna kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n karandi ɲiŋ na ko niŋ moo wulita siinoo la, a ɲaŋ na ka a fo ko, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Baawo Ala ye chance tu i ye puru i ye n kuu noo a te Ala kaŋ. A ye chance tu i ye puru i ye Ala batoo ke noo. A ye chance tu i ye puru i ye kuu ke miŋ ye i daa wo le kamma. Ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋ miŋ m be a la taa niŋ naa, baluu ɲini, a bee kewo, i ye wo le daa ntolu kamma, i maŋ ntolu daa wo kamma de. I ye ntolu daa miŋ kamma, wo le mu tahqiqul ubudiyyati lillahi jalla wa ala. M be n na baadiŋolu tentu la baake. Kabiriŋ Sekke Bula, a maŋ ke ko n ka a jayi le. Ŋa a fo jaŋ ne siiɲaa jamaa ko, nte maŋ ke jali ti. Aduŋ, n ka a fo miŋ fanaŋ na tentu, a maŋ ke ko n ka a fo ɲiŋ ne kamma ko n ka a jayi walla, bari miŋ be keeriŋ n ka wo le fo. Ka ɲiŋ beŋo sotondi jaŋ waati wo waati, a ka ke moolu le la katoo. N ka ke wutoo fo a dammaa nte. Bari komiŋ kuwo jamaa baa be ate le buloo kono. Moolu le ka kata kata, i ka kuwo kankulaa, i ka duŋ, i ka bo. Moolu ka a moyi, wo le ka ntolu bee bendi jaŋ. Fo niŋ moo miŋ ye wo ke, moo maŋ ɲaŋ na wo tentu la baŋ? Fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ Usman ibn Affan tentu, tuma miŋ na a ye jayshul usra ye a topoto. Kiilaa maŋ a fo ko, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. A ye saayiboolu jayi, ɲiŋ naata fi Sahih al-Bukhari, fi Sahih Muslim. I be a tara la saayiboolu, i bee toolu naata, Abubakar, Umar, moo wo moo ye miŋ ke a ka a fo. Hada yusamma manaqib as-sahaba. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, fo ka a fo. Moo le ka moolu nakari hakoolu la, miŋ ye a loŋ ko a te Ala faŋo jayi la, a te a hakoo dii la a la jalla wa ala. Wo le ye a tinna m be a tentu la, a la ɲiŋ katakuu ɲimmaa, kabiriŋ saŋo miŋ na Cheikh Jibril ye ɲiŋ daawa kumaasee ɲiŋ jamewo to jaŋ, fo ka naa bula bii la, a be continuer a maŋ loo. Niŋ a ye a tara nuŋ moolu ye moo bee siita, doŋ miŋ na a te, m be tenbo miŋ to, m be futa jee le baŋ. Bari katoo le be keeriŋ, wo le ye a tinna a ka futa teŋ. So moolu minnu ka wo katoo ke fo ka Ala daani i ye barakoo la, ka Ala daani i ye kayiroo la, ka Ala daani i ye siimaayaa la, aniŋ jaatikendiyaa la, kaatu i be looriŋ daawa ye bundaa to miŋ ye a loŋ ka wara. Hum fi thagr. M be duwaa la Cheikh Jibril ye fo Ala si a la kaburoo sumaayaa. Ala si a laajaŋo sooneeyaa. Ala si baraka ke a la wulufeŋo niŋ a la dimbaayaa. M be n na baadimmaa tentu la, miŋ keta Kemoo Sidikanti. A la ɲiŋ kumakaŋ ɲimmaalu la, minnu ye a loŋ ko kumakaŋ barakamaalu le mu, kontondiyaa le mu, miŋ be kamariŋ, i be ɲaŋ na siiriŋ. Ntolu ye minnu ye a loŋ ko ŋa lamoyi, ntolu bee mu kiilaa ti ka tara n na moolu kaŋ, ka ɲiŋ kumoolu sindi. Ntolu be bundaa le to bii, miŋ ye a loŋ ko mawsim, a'zam mawsim min mawasim al-khayr, m be wo le bundaa kono, sunkaroo. Niŋ moo ye i kili naŋ, a ko i ye ko, kayfa tastaqbilu Ramadan? Kayfa tastaqbilu hadha ash-shahr al-azim? I be wo karoo bendii la ɲaadii le, i ɲanta ke i lamoyi la baa. Ɲiŋ kamma, i si kinee baa soto ɲiŋ karoo la. M be ɲiŋ karoo miŋ kono, biŋ a naata, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ saayiri kiliŋ bula kaŋ kulaa, a faŋo ne naata ka a fo i ye, أتاكم شهر رمضان. هذه بشارة منه عليه الصلاة والسلام بأبي هو وأمي. Luŋ miŋ na a si a fo ko m batu ŋa taa kaŋ kulaa laalu joo, walla ŋa taa moo doo joo, a ye taa a fo, bari a faŋo le naata ka a fo a la saayiboolu, أتاكم شهر رمضان. Sunkari karoo fele, n taa ye a jaatiliya. Fisamanteeyaa miŋ be a kono, a ye a yitandi ko musilimoolu ɲaŋ na ka i keesi. I kana soŋ karoo ɲiŋ ye bo i koto, a tara i maŋ kuu katu a kono. I kana soŋ burayi karoo ɲiŋ ye naa, a ye itolu tara joomaa miŋ na, fo niŋ wo nafaata le baraka la. Sheikh Abdul Karim Abid ye ɲiŋ fo kibaaroolu to ko, a ye dawra doo le ke ka moolu jiibee في جميع الشرائح, wo le mu moolu la noonoolu siifaa jamaa, minnu ye a loŋ ko wolu mansakundaa dookuwolu le, minnu ye a loŋ ko wolu be marisewolu to, minnu ye a loŋ ko wolu mu ɲiŋ taaliboolu le ti, minnu ye a loŋ moolu siifaa bee. A naata korosiroo ke yaa faŋ. Ɲiŋ moolu miŋ bee mu ɲiŋ ti, niŋ i ye a jiibee 100 to, miŋ ka Qur'aanoo karaŋ ka a baŋ, a loŋ fo saba le mu baŋ 100 to, baŋ fo luulu le mu baŋ, niŋ hakiloo woto. Komi niŋ i ye a konti. Doolu bi jee, doolu buka a maa faŋ fo niŋ sunkaroo naata. Doolu bi jee, wolu buka a maa hani sunkaroo faŋ a faŋ. Aduŋ taaliboolu, ntolu ndaa bi jee. Fo ndaa maŋ tara jee. Alors, wo terenku baa ti taaliboolu karoo la ko, ate buka Qur'aanoo maa fo niŋ sunkaroo naata. Hani sunkaroo fanaŋ ko i buka naa a maa. Miŋ ka walhaa sali, wo be wo le ɲaama. Miŋ ka azkaaru sabah, wo fanaŋ be wo le ɲaama. Yaani moolu jamaa baa be biisiriŋ kuu jamaa le kono miŋ teŋ laakara kuwo ti, miŋ teŋ Ala ɲiniŋ kuwo ti. Woto niŋ sunkaroo be a ɲaatiliŋ kaŋ ne, i ko ŋa naa ŋa kacaa, n be sunkaroo bendii la ɲaadii. Wallahi, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa. Baawo sunkaroo, a be kariŋ buuɲaayiŋo ne kono, a be saŋ kari konontonjaŋo le kono. Saŋ kari konontonjaŋo, sunkaroo mu wo le ti. Sunkaroo ɲiŋ, kitaabu wo kitaabu niŋ a jiita annabiyomoolu kaŋ, i jiita ate le kono. Amma Qur'aanoo, ŋa a miira ali bee ye wo loŋ. Ala ko jalla wa ala, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Wo dammaa kaaɲanta ye wikkinteeyaa ti, Qur'aanoo jiita a kono. A naata في حديث واثلة بن الأسقع في مسند الإمام أحمد, ka a yitandi ko kitaaboolu ɲiŋ doolu fanalu jiita ate ɲiŋ karoo le kono. Woto wo nte karoo ti miŋ ye a loŋ ko kari fuuriŋo le mu. Karoo miŋ ye a loŋ ko i ka aljanna yele a kono, i ka jahannama soroŋ, i ka seytaanoolu kulumbaŋ. Karoo miŋ ye a loŋ ko lenkarilaa ka soto Ala maafaŋ na jalla wa ala. I ye a moyi a lenkata le, i maŋ a moyi a lenkata le. يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر وأدبر. Wo karoo, wo le mu sunkaroo. Ali te kari moyi la, i ka ɲiŋ kumoolu fo miŋ. هي من خصائص رمضان. Woto wo sunkaroo jarita pour ka i paree a kamma baake, ka i paree a kamma baake baake. Sheikh Kemu, hafidahullah, a ye kuma foloo miŋ fo, wo le mu ka tuuboo ke doroŋ, wo le mu a la nukta foloo. التوبة. Tuuboo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ينبغي أن يتكرر من الإنسان في كل لحظة. Baawo hadamadiŋo ye a loŋ ko ate mu tooɲindirilaa le mu. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ظلوما، ظلوم، صيغة مبالغة من الظلم. Hadamadiŋo ɲoŋ tooɲindirilaa te kii. Hadamadiŋo ɲoŋ tooɲindirilaa, n na maŋ a ɲoŋ je doo. Nte ka jaakali hadamadiŋo la tooɲindiroo, a ye n jaakali baa. De, hadamadiŋo niŋ neemoo naata a kaŋ, a ko nte baamaa bataata a la futuu dulaa, wo ka funti n ye teŋ. Ala miŋ ye neemoo ke i ye ɲiŋ na taw, ite baa ye ite doroŋ ne wuluu, ate bee kaa ye ɲiŋ fisamanteyaa la. I baa ye diŋ luulu wuluu, doo bi jee, wolu maŋ ke a ti, ite kiliŋ ka a ti. A la futuwo le funtita, wo kaari baloo fanaŋ naata baŋ. A fo doroŋ Ala neema tamma jalla wa ala. I ye Ala tentu a la neemoo la. Ɲiŋ bee mu balaŋ taamanseeroo ti moolu bala. Moolu buka soŋ. Wo le ye a tinna niŋ hadamadiŋo balanta, a ye i nakari hakkoo la, a ka naa i jaakali baa. A ka Ala le nakari niŋ warata ite ti. Niŋ wo ka ite nakari, ite fanaŋ ka i faŋ saarandi wo la. I ɲinata le. Hadamadiŋo mu nakarintuŋo le ti. Ala ye wo le fo, إنه كان ظلوما جهولا. Wo le ye a tinna ɲaŋ na ka tuubi. Tuuboo duŋ, a A ɲanta feŋ miŋ moolu bee ɲanta ka tuubi a la fereŋ. Miŋ warata a bee ti, wo lemu sirikoo ti, a folota wo la. Hadamadiŋo tuube junube wo junube la, niŋ a maŋ sirikoo, a maŋ wo tu jee, hani bii a maŋ tuubi. Hani bii a maŋ tuubi. Akbarul kabair, junuboo bee warama baa mu sirikoo. A ye taamasewolu kiyandi, a maŋ jara ko ŋa wolu seyiŋ kaŋ, ntolu be miŋ kaŋ, n na baluwo kono, kaburu bayindoolu to, ɲiŋ kortewolu to, jalanoomoo to, safe sitoo to. Aniŋ wolu niŋ ɲondoolu, minnu ye a loŋ ko, a kaaɲanta hakkilimaa, niŋ i ye kiliŋ fo jee, a faŋo ye 100 laa. Baawo ntolu ka miŋ ke ŋa a loŋ. Fo n se tuubi wolu le. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, moolu be keeriŋ hani bii, ɲiŋ kumoolu ka tambi le abira. I ka a moyi, bari niŋ i taata i la maarii safoo tara jee. A ko moolu be keeriŋ minnu ye a loŋ ko, moolu ko jiki moolu le, i diŋolu bala safoo be jee. I diŋolu bala. Yani, al-ghira, yani, wo le dooyaa ye a tinna safoo ka tara i la koridaa kono, i buka a bondi noo. I ka a fo ko saayiŋ diyaamu tambata. Safe tiyo faŋo, i niŋ wo le ɲanta tara la, ate i taa. Nte la maarii daa safoo, i taa a la. Bari niŋ i ye a je i maŋ, yani, i be lafiriŋ dimbaa niŋ i ye wo mara i la kuŋo kono. Miŋ ka tu wo mara la jee luŋ wo luŋ. I niŋ a be sabati la ɲoo kaŋ le baŋ? I niŋ wo te sabati la ɲoo kaŋ. Bi tabiatil hal. Woto m baadiŋolu, ŋa fata sirikoo ma, ŋa fata fulankafoo ma. A be wolu kono kee kari karamoolu, ntolu la jaŋ wolu te baŋ. Yani ntolu la jaŋ sirikoo, a siifaa jamaa le be m bulu. N ɲanta ŋa wo joloŋ. Hada, wo ɲanta ke la fi kulli waqt. Lakin, komi m be sunkaroo, m be ɲaatiliŋ ka la ɲiŋ kamma, n kana a fo ɲiŋ baraaji baa. Baawo baraaji te keeriŋ Ala batu kuu kiliŋ to, miŋ be ke la moo ye, miŋ be fulankafoo. Fo ke ka meŋ shirkul akbar. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, a ko الشرك نوعان، فشرك ظاهر ذا القسم ليس يقابل الغفران، وهو اتخاذ الند للرحمن أيا كان من جن ومن إنسان. Ka fulaŋ ke Ala la. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا، لئن أشركت ليحبطن. هذه كافية. Donc, للكافر العاقل. Moo miŋ hakkiloo be bala, ɲiŋ aayoo kaaɲante. Woto ali ŋa jamfa n fulankafoo la, ŋa n na suŋ daayele tawhiidoo la. نكون موحدين من جديد. نكفر بالطاغوت ونكفر بالجبت والطاغوت. Muhammad kiilaa taata ka wo fo, صلى الله عليه وسلم، آمنت بالله، وكفرت بالجبت والطاغوت. Moo ɲanta i paree wo kamma, janniŋ i be duŋ na sunkaroo. Baara te keeriŋ, i ko niŋ i ye ɲiŋ ke i bi taa aljanna, niŋ i ye ɲiŋ ke i bi taa aljanna. I ka wo fo miŋ kamma, lil muwahhid, lil muwahhid. Ala kiliŋ le bo le ma, fulankafulaa, niŋ i maŋ tara aljanna, i maŋ tara taa la aljanna. ما دام أنت على الشرك إذا مت عليه فأنت خالد مخلد في النار. Wo maŋ ke moo la kuma ti ntolu kono jaŋ. هذا قول الله وقول رسول الله وقول أئمتنا من السلف الكرام. Niŋ moo wo moo faata على الشرك فهو خالد مخلد في النار. Wo saabu la baake moo ye kooreyaaroo ke wo la. Ka a yitandi ko ŋa tuubi ka bo fulankafoo. Fulankafu kuwo ɲiŋ ka a koyindi, kuu le miŋ ɲanta baake. A ɲanta baake, haqiqatan fi taghayyur. Faliŋo be keeriŋ. Bari miŋ ɲanta wo le mu, daa wo daa يركزون على التوحيد جدا جدا. Ɲiŋ kamma moolu si fata fulankafoo. Ɲiŋ kamma moolu si fata sirikoo. Kaatu niŋ n fatata a ma, wo le mu n na kanoo ti, niŋ n maŋ fata a ma, n maŋ kanu. Junuboolu be warama fulanjaŋ, wo le mu al-ibtidaa, al-ihdath fi ddin. Al-ihdath fi ddin. Ka bidaŋo ke ɲiŋ diinoo kono. I ye a loŋ fulankafulaa ka jumaa le oppose? Allahu jalla wa ala. Bidaŋ ka jumaa le oppose? Rasulullah. Bituŋ Ala la opposition wo le mu fulankafulaa, ka bo batulaa. Ite ka Ala le be fulaŋ. Ɲiŋ doo ko kiilaa, ntolu te a ke la kiilaa, n te a ke la, n na keebaa. Atolu ka Alla oppose, ali ka kiilaa oppose sallallahu alaihi wasallam. Wo lemu kiilaa niŋ miŋ naata atolu balanta a la. Silaŋ i keta musilimeyaa jumaa le kaŋ? Kaatu musilimeyaa miŋ be ntolu bulu, kiilaa le niŋ wo naata, sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna fo n se hakili tu baake ɲiŋ bundaa fuloo. Niŋ miŋ ye ɲiŋ tanka n fee, نمشي معه شوي شوي. نمشي معه ولا ما نمشي معه؟ واحد حفظ لنا هذين الأصلين العظيمين، يعني نعذره في بعض الأمور. Niŋ wo nte kiilaa alayhi salam ye kewo samba naŋ miŋ ka doloo miŋ, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ne mu. هذا في صحيح البخاري. A ka tuwaa miŋ na niŋ i ye a samba naŋ i ye a buutee, saama fanaŋ a ye muru a kaŋ. Kiilaa miŋ, a maŋ i fo ɲaa miŋ, a maŋ i fo ɲaa kusoo. Bari biriŋ tumaa miŋ na kewo ka a baa dankara, kiilaa ka a ko, لا تعينوا عليه الشيطان، فإنه يحب الله ورسوله. أنا ما هو مشرك ولا هو مبتدع. Woto ali si fata bidaŋo. Bidaŋo fata. N na karamoo doo ye ɲiŋ fo, a ko bidaŋo mu buwoo le ti, buwoo, ali si yamfa, ali si yamfa. A kumoo ɲiŋ maŋ diyaa. A domandiŋ maa ka sunkaŋ ɲaamiŋ, waraŋ a baa fanaŋ ka sunkaŋ wo le. Subhanallah. Ali si ali hakili tu a la. Ka bori a la wo le koyi. Wo le ye a tinna kiilaa alayhi salam, كما في حديث العرباض بن سارية السلمي، kiilaa be futandiroo ke la a maŋ a fo, a ko le وإياكم ومحدثات الأمور. Wo lemu kuu kutoo mu miŋ ye ali jamfa. Ali si fata bidaŋo. Ɲiŋ sunkaroo kono bidaŋo be jee. Baawo sunkaroo le si doolu ka wuli jaŋ, kommo jaŋ. I ka taa Kiya, i ka taa Jaara, i ka taa Baliw, i ka taa Casamance, i ka taa, ntolu ka taa sunkaroo le si to. Ntolu ye wo bali. Ali ye a bali. Ali ka taa siya ka taa. هذا إحداث في الدين. لأن هذا لا أصل له في دين محمد صلى الله عليه وسلم. Aniŋ wo niŋ ɲoŋ jamaa lemu, i muloo bi naa sii la, n maŋ futa a ma ɲaa wo ɲaa. Bari komi n be jaŋ ka ihdath, i te muloo i ka taburoolu le moyi, i ka tantamoolu le moyi, i ka suku kaŋ, jaakaakuwo le moyi, sukuroo le siyaa jowta, wo le ye a tinna nte maŋ a miŋ loŋ. Waati wo suku siifaa, moo le fanaŋ be keeriŋ jaŋ. Miŋ ka taa hani radio, i ka programme ke pour ka wo sukuwolu faasaa, ka a fo ko wolu mu n na aada sukuwolu le, moo doolu le bi jee miŋ ka a fo i bulu. Wo feŋ. Doolu bi jee hani ka suŋ tee tamaro la. Miŋ kiilaa ye a fo moolu ye alayhi salam. Doolu bi jee wolu ka bala wo la. N faŋo tuloo la ŋa a moyi ka wandi la a baa fo. Ka a fo i ka moolu batandi jaŋ ka a fo moolu ka suŋ tee tamaro la. Tamaro maŋ tara ntolu la jaŋ. Sila niŋ moo ka wo fo niŋ ntolu ŋa ɲiŋ doo fo doroŋ, i si a moyi ko ɲiŋ wo haaju le te. Hani fanaŋ na ɲiŋ kondiŋ fanaŋ ke fanaŋ. Nte fata la abada. Nte fata la. ما دام بدعة فهي بدعة. والبدعة يبين. Woto ali ŋa hakkil tu. Wo koolaa Ala sooki kuu jamaalu, minnu ye a loŋ siyaata, moolu ka a ke, tuuboo lemu bundaa foloo ti, Seeku Muhyiddin ko. Ka tuubi sirikoo la, ka tuubi bidaŋo la, ka tuubi Ala sookoo bee la tewo, الكبائر والصغائر. Ntolu duŋ bee be n faŋo londiŋ ne. Sako moo kumoo, moo kumoo koleyaata moolu bulu pour i ye kana. Moolu ka tugu moo kumoo le la. Hani moo saba be siiriŋ nte niŋ keemoo niŋ ali taam niŋ kee feŋ ke, ntolu be siiriŋ niŋ kiliŋ wulita n ka a ye muna, kele kee kunoo, n ka a ye miŋ ke yoo. Hani niŋ n naata be siiriŋ saayiŋ saayiŋ. N naata kuma doo fo la, n naata moo doo taama, daa wulita doo. Saayiŋ ko ali ka doo loo ate faŋo. Niŋ wo taata domandiŋ doroŋ keemoo fanaŋ wulita. Keemoo ye a fala, i ka a fala feŋ ke teŋ. Sila ɲiŋ ne ka tu kele doroŋ. Miŋ tambita, عفا الله عما سلف. عفا الله. Ala maŋ Ala yamfa miŋ tambita. Bari sunkaroo kono, niŋ ŋa fata a ma. Tayi, nte wo fana ka ka suŋ tiɲaa, هذا لا نقول. إذن, ali ŋa n karaŋ na baraajoo dii moolu la. Laakira i naata i ye baraajoo tandi la, ke ɲaa je. Bayi moyi foloo ko ɲiŋ de. Ŋa ɲiŋ bee mu n taa. I ko ma bare, ka ke saayiŋ ŋa ko, because ite ŋa moo kumoo la, ŋa a dii ɲiŋ. Wo le ye a tinna Imam Bukhari ko, ما اغتبت أحدا قط مذ بلغت، أو كما ثبت عنه كلمة معناه. A ko nte biriŋ ŋa n faŋo loŋ, n maŋ moo kumoo. N maŋ moo kumoo. Training ne mu, training ne mu. Ke entraîneur ye daa baa to. Niŋ i be a fo le, i ye fita. Ntolu la keebaa doo bi jee. A banta Dramé kunna kono, Ala maa a la kaburoo sumaya. Moo buka moo kumaayaa. Niŋ i ye moo miŋ na kumoo fo a ɲaa, a be i ye fara i sii i ye taa ke. Niŋ a naata a ko a ye ko, i ye a loŋ ite be ɲiŋ moo kuruŋ baŋ ne. A faamu, ɲiŋ ko ite ko i ye ɲiŋ ne. Nte le moo fo. Wo saayiŋ moo ye a la saameŋ ka a fo, moo ka kibaari fo ate ma, a kera a faŋ ma. I si a je i ye daha i ma, i ye daha i ma. Niŋ i ye a loŋ i te wo ke noo la, bawo Ala moolu daa sifa kiliŋ. Moolu ɲaamiɲooyaa tara. Moolu ɲaamiɲooyaa jamaa baake min saabu القيل والقال. Puru i ye kana moolu kumoo ma, niŋ moolu feŋ baake siyaata koleyaa la. Aduŋ moo kumoo koleyaata baŋ. Aduŋ wo le ye a النميم. على كل حال, komi keebaa ye a bee fo ɲaamiŋ doroŋ, n fanaŋ be a fo la ɲaamiŋ. Junuboo الصغائر والكبائر, ali ŋa m paree, ŋa i koloŋ faŋ bala. Ŋa fake, ali ŋa fata junube kuu kewo. Moo kana i la suŋ tiɲaa moo kuŋo, i kana i la suŋ tiɲaa moo fayindi ɲoo kaŋ, i kana i la suŋ tiɲaa vidéo clip to taa la, aniŋ ɲiŋ net ka taa sii jee, moo balakenseŋ jiibee, aniŋ kuu kuruŋ jiibee, kana i la suŋ tiɲaa. Kana i la suŋ tiɲaa music lamoyoo. I faŋ programme kabiriŋ saayiŋ, i ye i faŋ kodoo bee. I si a kunoo je. Ɲiŋ ne naata waati jumaa n bala. Internet clip, a naata jaŋ waati jumaa, vidéo clip, a naata waati jumaa. Ali kana n na suŋ tiɲaa net taa la aniŋ vidéo clip, aniŋ ɲiŋ football jiiboo. Sunkaroo mu Ala batu karoo le. N si a fo karoo le mu Ala batu karoo, bari ali ka ɲiŋ fo. لعظم شأن هذا الشهر العظيم. Ali ŋa fata wolu ma, moo doo bi jee wolu music ko doroŋ. Siinoo fanaŋ wo maŋ ke tana ti de, wo be naa, bari moo fanaŋ selibaloo be siinoo ma. Doolu bi jee, doolu ka a fo ko, itelu ko konkoo ɲiŋ fenke puru i se kuntaa ɲaa to. Puru i se siinoo. I si a je suutoo bee be tara karaŋ na, be doo yamaroo le ye faŋ bari suuta siinoo la, ɲiŋ kamma tili buloo si siinoo, kana konkoo karaŋ. إي والله، فيه ناس يبرمجون هكذا. Tili kuntee waatoo miŋ i be ɲaa la. Ala batoo jamaa baa le, i ka a fo noo le ko taɲiŋ bee. Qur'aanoo, a jiita ɲiŋ karoo la, i si a karaŋ. Hani niŋ i maŋ a bee noo, ka baloo tara ke kitaabu ma yewo noo, niŋ i maŋ wo noo. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Feŋ maŋ wo noo baŋ. Kiilaa ko لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Niŋ wo nte tasbihoo, istigfaaroo. Ɲiŋ bee ko يكتب لك. Kiilaa ko kumoolu bee خير الكلام لا إله إلا الله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، الباقيات الصالحات. I si wolu fo noo. Woto n se tesi ŋa wolu to. Sabanjaŋ, fulanjaŋ, nukta fulanjaŋ, wo le mu nukta kummaariŋ baanoo fanaŋ. Wo le mu تعلم أحكام الصيام وآدابه. Ntolu niŋ ŋa ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ nukta meŋ fo, niŋ ŋa wo ke n na baluwo kono, domiŋ moo si ke faqihoo ti faŋ, hani niŋ a maŋ taa karaŋ. Niŋ hijji waatoo sii, moolu ɲininkaa hijjoo kuuɲaa. Hani niŋ i maŋ taa hijjoo, aniŋ karoo ɲiŋ miŋ ka naa, karoo ɲiŋ, bala karoo. Dul Hijja, ahkaamoo miŋ be dendaŋ, moolu ka wo, i ye wolu ɲininkaa, i ye a loŋ, i ye hijjoo kuwo ɲininkaa, sunkaroo fanaŋ be wo le ɲaama. A naa sutiyaa, a ɲininkaa, niŋ moo ɲinata a ye ɲininkaa, Cheikh, moo ye misaaloo dii, moo ye wuli aniŋ janaaboo, moo ye ɲina a ye خلاف الصحيحين، كلا، إنما أطعمه الله وسقاه. Moo miŋ ɲinata a ye miŋ, فليتم صومه. A si a la suŋ timmandi, Ala faŋo le ye ite domori la a ye miŋ. I la suŋ tente. Musoo miŋ konoolu be, ali a ɲininkaa, kuurantoo, ali a ɲininkaa. N be temboo miŋ to ɲiŋ dookuŋ tambila, telefonoo ɲoo kaŋ. Nte, dulaa le muta, a ye konoolu tara, a ye n tara susundoo, a ye n tara sayiŋ, a fele sunkatoo sila, n be ke ɲaadi? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a ɲininkaa kabiriŋ ko a في مشكلة. Moo ka tara siiriŋ, ite la diina kuwo ɲininkaa. Wallahi, nte basi kuwolu ye batandi. Wallahi, ɲiŋ waati kono kuwolu denda. Naata vraiment be hakkee ma fala kiliŋ. A ko ka maluwo seŋ ka wo naa ɲininkaa. Pour que i la diinoo ɲininkaa, moolu maŋ paree wo. Ali ɲininkaaroo, Ala ko, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هذا أمر من الله جل وعلا. Ali ɲininkaaroo, ɲiŋ kamma la juru kara tare musa. Niŋ i maŋ naa ɲininkaa. Idan ali ŋa ɲininkaaroo ke, suŋ kiitiyoolu la, suŋ daajikoolu miŋ moo ɲanta, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, niŋ moo miŋ ye i neŋ sunkaroo kono, a ye i neŋ, a ye kuma jumoolu fo i ye, a be a ye ko إني صائم. Inni sa'im. I kana nendiri la daŋ. Bari faniyaa wo loŋ ali sunkaroo koolaa, wo le mu mooyaa ti, wo le kamma. Nendiroo mu korintuŋ kuu le ti. Muŋ na moo faŋo si tu fitinoo fanaŋ na baŋ? I ka a fo kana ɲiŋ fanaŋ ko sunna ka taa kamfaa juuna, jumaa le ye wo fo ali ye? Hada ghayru sahih. Suŋo buka moo kamfandi. Suŋo mu hadamadiŋo kuluraŋo le ti. Bari ntolu la jaŋ i ye suŋo ke kamfaa kuu le, ko niŋ moo sunta ka kamfaa juuna. Hani i buloo bala ko i ka taki muŋ na. Hada ghayru sahih. Suŋo naata li yu'addiba an-nas. I si a je suufoolu se kaaya Ala ye jalla wa ala. Woto n baadiŋolu, seekeŋo ye ɲiŋ ne fo, minnu ye a loŋ ko nukta kumaariŋ baalu le mu i ti. Ka sunkaroo la daajikoolu ɲininkaa, ka sunkaroo la kiitiyoolu ɲininkaa, kabiriŋ ɲiŋ taraawihoo niŋ bana, walla suta naafiloolu be ke la ɲaadii le, ka wolu bee ɲininkaa, janniŋ i be duŋ na a to i ye a loŋ. I ka naati foloo, naati ɲaati be i la musaali kaŋ, sisaŋ wo naata le, n ko nte buka naati la bolo, wo be ke la ɲaadii. I la keeriŋ koolaa. I la keeriŋ koolaa, i buka wo ke, i ka a ɲininkaa le janniŋ i be a ke la. Woto n baadiŋolu, waatoo keleŋ ti a taata. Santiŋ si ti nuŋ. Ɲiŋ sunkaroo kono, ka n na baadiŋolu ka tawiya siyandi, ka wuli ka taa daawa la, ka moolu karandi sunkaroo, aniŋ ahkaamoo le be dendiŋ ɲiŋ karoo ɲiŋ na, aniŋ suŋ keeɲaa la ke bo moolu to, wo le mu sadaalu bee warama baa. Tooɲaa baake moo ye ɲiŋ fo, ka moolu domorindi. Daliiloolu fanalu ye a fo, kiilaa la foloo faŋo ye a fo, alayhi salam, ko niŋ moo ye moo suntendi, wo maariyo la suŋ baraaji doo le sabiile. Niŋ i lafita sunkari 100 suŋ na, ayiwa, sunkari tili 100 le ka wo suŋ na, moo 100 suntendi. I lafita tili miliyoŋ suŋ na, moo miliyoŋ suntendi. A tuta ite faŋo le bulu puru i ye a tomboŋ i be miŋ ke la. I ye a tara Ala ye hajee fini tabaraka wa taala. A bondi, niŋ i ye a bondi Ala be a seyindi la. Duwaa la Ala bi jee, malaayikoolu le mu wo ti. Wolu la duwaa ka boyi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Maari miŋ ka a dii, a dooseyaa. Malaayikoolu ka duwaa dii la. Aduŋ ntolu bee tu m bee le mu, ali kana a fo ko seko be ntolu ma, m be naa ali bee le ma, m bee daa dii. N ka tara silandiŋ meŋ na, nte be bondi a la, a te bata jee. A bondi. Miŋ ka a dii, a buka baŋ wo ye jalla wa ala. Afa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Ite kayira kuu wo kayira kuu la, mankasiŋ be Ala bulu tabaraka wa taala. Ala la sooroo, moo maŋ wo daŋ. Wo te a dii, niŋ i ka a dii, Ala be a dii la tabaraka wa taala. Ka moolu suntendi, a beteyaata. Bari miŋ beteyaata wo ti, wo lemu ka moolu londi suŋ kiitiyo, suŋ daajikoolu. Sadaa warata keeriŋ miŋ ye moo sii, miŋ ka Ala bo moolu ye ɲoo. Ala la kuwolu ka a kiitiyo bo moolu ye ɲoo. Ka Ala mankutoo fo moolu ye, ka a la hakoo fo moolu ye, ka a la diinoo tafsir moolu ye tafsilan bil adilla min al kitabi wa sunna wa fahmi salafi al umma. Moo te keeriŋ miŋ ye sadaa bo noo wo maarii. Woto taaliboolu duŋ, Ala ye atolu le kerekeŋ ka wo loŋ. Ɲiŋ beŋo la siifaalu, jantoo aniŋ santoolu, wo le be a tinna wo kuwo. Fondinkewolu bi jaŋ, jazahumullahu khayran, minnu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ waatoo siita, i si taa Sheikh Aliya, niŋ iftaaroo be i bulu, i ye m maakoyi i la taa samba la n na saatewo. Daa soto saatee le i ye a samba i la saatee duŋ, wolu ye a loŋ niŋ moolu ke naa suboo bi jee, sabu ko nankolu le maŋ jaŋ, ko nankolu le siyaariŋ. Niŋ wolu ye suboo je, hani i si ke ɲaama i soŋ na naa la. Bari suboo niŋ wo bi jee, i bi naa, i bi naa feŋ bi naa. I bi naa. Niŋ i naata wo tembo, ite be miŋ fo la i ye wo tembo i si a. Niŋ iftaaroo ɲiŋ, santoo ta ka nafaa soto. Ka nafaa soto. Bari niŋ ɲiŋ a maŋ programme, moo wo moo be saatee meŋ. Wo fanaŋ ye a programme, ali ye ali buloo fayindi ɲoo kaŋ, ali ye kafuɲoomaa naati Sheikhoolu bee je, Sheikh Kemo, a fanaŋ 100 lafaa, Kemo fanaŋ 100 lafaa, Sheikh Ali fanaŋ 100 lafaa. Ali ye a samba, ali ye Siisee dantaŋ feŋ. Niŋ Siisee meŋ ka waafi wolu fee daa koleyaa baake. Wolu maŋ koleyaa baake. Ali ye wo tuloo be jee. Computeroo be muŋ ne ye a di fo ko. Janniŋ wo ka moo domondi, ali ye kuma wo kuma fo a be moyi la le, inshallah. Sabula programme o la budda min nizam wa tanzim. Sa ka taa n na saatewo to, ka taa santoo to, hatta yantashira aw tantashira da'wa ila al-qura wal bawadi. Hakikatan niŋ i ye moo ti jee ka sewo, bari i la santoo to waatoo miŋ ka kaafuyaa baake. Hani faloo le i be safari siriri ba. Hani suŋo.